Kerido televidentenan di Solucion TV, un felis aña y tur cos bon ke pas di Señor pa ta cu nos henter e aña aki. Den nos prome les di e di e cuartal aki, nos ta bay ta papia di e Spiritu y e Palabra. Anto e versiculo di memoria ta saca for di Segundo Timoteo capitulo tres versiculonan dieseis y dieshete, y e ta bisa, Tur Scritura ta duna pa inspiracion di Dios y ta util pa siñansa, pa doctrina, pa coreccion, pa reprendemento y y pa instruccion den husticia, pa asina e hende di Dios por ta perfecto i kabalmente ekipá pa tur bon obra. Santa Skritura ta duna nos e sabiduria ku ta hiba na salbashon. Asina Segundo Timoteo kapítulo tres versíkulo diesinku ta bisa nos, espesialmente ora nos disidí pa respondé na e direkshon dje spiritu santu i aseptá humildemente e instrukshon divino den Beibel pa e grasia di Dios transformá nos bida i protehá nos mente kontra e engañonan di Diabel. Beibel ta mas ku simplemente un kolekshon di di skrituranan ku ta inspirá. Beibel ta e Palabra outorisá pa Dios i revelá na humanidat pa medio dje obra di spiritu santu. E obra spiritual aki ta transformá nos bida ora nos lesa Beibel ku orashon i un aktitut humilde i ta dispuesto tambe pa siña bou dje influensia dje spiritu santu. Asina aki Dios ta revelá su mes den e Santa Skrituranan. E bèrdat di Beibel ta konta nos e historia di ken Dios ta i e manera kon e ta obra den bida di humanidat. Sin e spiritu santu, kende ta obra pa medio dje Palabra, nos lo no ta librá di nos propio komprondementu ku ta desviá dje bèrdat. Pues, sin e direkshon di santu spiritu, es konosé e boluntat di Dios i komprondé su bèrdat, lo ta un asuntu di adivinashon ku lo laga nos den insertidumbre i konfushon. E Palabra di Dios ta proveé klaridat i sertesa pa konosé i komprondé Dios su boluntat. I e spiritu santu ta obra pa medio di e Palabra pa transformá nos den kriaturanan nobo den Kristu. Anto ta mediante su revelashon i inspirashon di Beibel Dios ta sigurá ku su boluntat ta keda transmití fielmente na humanidat pa medio di santu spiritu. Pues Dios, mediante e spiritu santu, a revelá su persona i su plan na sierto kreyentenan ku a skibi e mensahe pa su pueblo, ku e fin di komuniká e bèrdat di Dios na e pueblo. E proseso aki ta deskribí den Segundo Pedro kapítulo uno, versíkulo binti ku 21, anto e ta konosí komo inspirashon. Akinan Pedro ta afirmá ku e profetanan di Tèstamènt Bieu a skirbi e mensahe di Dios. Pedro ta pone su mes tambe den e mesun kategoria ku tur e sobrá otronan, es desir mas o ménos un kuarenta otro persona ku Dios a inspirá mediante e spiritu santu pa skibi i proklamá su mensahe profétiko. Pues, inspirashon ta deskribí e influensia di Dios pa medio dje obra di spiritu santu den transmishon dje mensahe di Dios dor di instrumentonan humano. E spiritu di bèrdat ta guia nos den tur bèrdat, pasobra e ta un persona konsolador poderoso kende ta biba serka i den nos pa duna testimonio di Dios. Esaki ta di akuerdo ku Juan kapítulo dieskuater, versíkulonan diesinku te ku diesshete. E ta bisa nos tambe den Juan kapítulo 15, versíkulo 26 ku 27 i den Juan kapítulo 16, versíkulo 13 te ku 15. Anto, di akuerdo ku 1 Korintio kapítulo 2, versíkulo 9 te ku 13, akinan San Pablo ta rekonosé ku ta Spiritu Santu ta duna tantu inspirashon komo revelashon. E proseso di revelashon di kosnan skondí ku wowo no a mira, ni orea no a tende, ni a drenta den kurason, esta, e misterioso bèrdat di Dios, ta keda garantisá dor di Spiritu Santu, kende ta investigá asta e profundidatnan di Dios. Ke mente Spiritu Santu, mediante revelashon, ta siña nos di kosnan ku nos mes, komo sernan kreá, no por sa di nos mes ni atraves di medionan natural. Ya ku nos konosementu natural di Dios i di loke nos por siña riba nos mes ta masha limitá. Revelashon ta un proseso den kual Dios ta duna di konosé su mes i su boluntat divino na sernan humano ku di otro manera ta keda skondí pa motibu ku nos komo sernan finito ku ta kaí den piká i separá for di Dios. Anto lokual ta hasi ku nos, lokual esaki ta hasi ku nos ta dependiente totalmente di Dios pa por konosé su boluntat. Nos por resa einanan Daniel kapítulo 2, versíkulo 19 te ku 23. I pa nos por tin speransa dor di perseveransia i enkurashamentu di Skrituranan di akuerdo ku Romano kapítulo 5 versíkulo 14, anto pues nos ta mira ku ta Dios mes ta guia e mente ora di skohe kiko pa papia i kiko pa skirbi. Dios, Kristu Hesus, ta e bèrdat i e bida, di akuerdo ku Juan kapítulo 14, versíkulo 6. Dios ta odia testimonio falsu, esaki ta di akuerdo ku Éksodo kapítulo 20, versíkulo 16. Anto, Dios no por gaña ni kambia, di akuerdo ku Hebreo kapítulo 6, versíkulo 18. Ta p'esei Dios mes a revelá su bèrdat na esnan skohí i a inspirá nan mediante e obra di spiritu santu pa duna aprobashon na nan palabra i pa salbaguardiá e konfiabilidat di loke e outor humanonan aki a skirbi. Anto komo ku Dios ta un Dios di bèrdat, di akuerdo ku Salmo kapítulo 31 versíkulo 5, Isaías 6, 5, versíkulo 16 tambe ta bisa nos, anto konsekuentemente, komo ku Dios ta un Dios di bèrdat, su spiritu tambe ta un spiritu di bèrdat, di akuerdo ku Juan kapítulo 14 versíkulo 17. Anto un dje karakterístikanan di Dios ta verasidat, es desir, sertesa. Dios ta personifiká e bèrdat perfekto, i p'esei su Palabra no por gaña. E ta berdadero i konfiabel pa guia nos i yuda nos di akuerdo ku Juan kapítulo 17, versíkulo 14 te ku 17. Beibel, es desir e Palabra di Dios, ta kompletamente berdadero i digno di tur aseptashon i konfiansa. Un siguidó di Kristu ta santifiká, apartá pa su uso sagrado, labá i hasí santu dor di kere i obedesé e Palabra di Dios, di akuerdo ku Hebreo kapítulo 4 versíkulo 12. Pues, ta nos deber pa someté nos propio huisio na e outoridat dje Palabra di Dios en bes ku nos ta sinta husga Santa Skritura. Tur kristian a aseptá pordon mediante e morto i e morto sakrifisial di Kristu, di akuerdo ku Hebreo kapítulo 7, versíkulonan 26 i 27. Pero sinembargo, aplikashon diario dje Palabra di Dios tin un afekto purifikadó riba e kurason di kada kreyente. Hebreo kapítulo shete, manera mi a bisa ora e versíkulo bintiseis ku bintishete ta papia ku ta kumbiní pa nos tin un sumo saserdote den Kristu, kende ta santu, inosente i sin mancha, separá for di pekadónan i halsá riba e shelunan. Kristu a hasi su sakrifisio di morto i resurekshon un biaha i pa semper, pa ta e pasobra e ta perfekto pa semper. Tambe nos no mester lubidá ku ta e Palabra di Dios ta wòrdu usá pa e akto di alehá nos dje lei di Dios, di violá e lei moral. Di akuerdo ku Promé Juan kapítulo tres versíkulo kuater te ku dies. I ta e Palabra di Dios tambe ta hiba nos na konfeshon. E ta renobá nos relashon ku Kristu i ta guia nos bèk riba e kaminda di e bèrdat. Di akuerdo ku Juan kapítulonan un, Promé Juan kapítulonan un i dos. Anto. Den Juan capítulo dieskuater versículo seis tambe nos ta wòrdu bisá ku Cristo ta e kaminda di e bèrdat i e bida. Pues tur disípulo di Cristo mester ta konsagrá pa su tarea. Santidat ta un dje un dje atributonan di Dios. P'esei ta pará skibí, Boso lo ta santu pasobra ami ta santu, di akuerdo ku Promé Pedro kapítulo un versíkulo dieseis. Pues ser santu ta yega na ser semehante na Dios, miéntras ku e plan di salbashon tin e propósito di kumpli ku e obra di santifikashon pa nos por bira partisipante den e naturalesa divino. Esaki ta di akuerdo ku Segundo Pedro kapítulo un versíkulo dos te ku kuater. Un di e funshonnan di e spiritu santu ta di guia nos na e bèrdat tokante e karakter di e amor apnegá di Dios. Anto esaki ta kontrali na e karakter di orguyo propio di Satanas. Nos por resa nan den Juan kapítulo dieseis versíkulo uno te ku dieseis I Juan kapítulo diesshete versíkulo diesshete. Pa motibu ku sernan humano ta tapá ku skuridat den nan komprondementu i ekskluí di e bida di Dios pa motibu di nan ignoransia, nan aktitut pekaminoso i duresa di kurason, di akuerdo ku Efesio kapítulo kuater versíkulo diesocho. E bèrdat ta libra nos di erornan teológiko ku ta koutivá e mundu religioso, asina Juan kapítulo ocho versíkulo 32 ta bisa nos. Anto esakinan ta motibu pa nos Maestro, esta e spiritu santu, revelá i inspirá e bèrdat dje Palabra di Dios, siña i kapasitá nos pa nos por komprondé e Santa Skritura korektamente. Spiritu Santu ta hiba nos tiernamente na komprondé ku e kaminda di Dios revelá den Su Palabra ta kondusí nos na fieldat i obedensia na e boluntat di Dios. Spiritu Santu ta hasi nos deskubrí ku e palabranan ku Hesus mes a pronunsiá ta berdadero den nos propio bida, esta ku den Kristu Hesus nos tin bida na abundansia, di akuerdo ku Juan kapítulo dies versíkulo dies. Ademas, nos no por imaginá tur loke Dios tin reservá pa nos den e bida aktual komo ku den esun di eternidat. Mi ta referí akinan na e naturalesa inkomprendibel di Dios, Su maravioso plan, Su morto i resurekshon, e promesa di salbashon, shelunan i teranan nobo, pa tur esnan ku ta pone nan fe den Kristu i ta kere den Su morto i resurekshon, ku tur kos ku Dios ta bisa ta bèrdat. E hende di mas sabí, sinembargo, lo no por poseé e konosementu aki A ménos ku e aseptá e mensahe di Dios. I pa nos por komprondé e Palabra di Dios, nos mester dependé kompletamente riba e obra i e outoridat di e spiritu santu. Nos mester tin un sumishon total na nos Maestro. pa Spiritu Santu konsolá, guia, enseñá, mustra i diserní e nifikashon spiritual dje palabranan spiritual pa nos. Di e manera aki nos lo kultivá un amor pa e mensahe di Dios i ta atkerí e mente di Kristu. Esaki ta di akuerdo ku Promé Korintio kapítulo dos versíkulonan dieskuater te ku diesseis. Anto esei ta hasi tambe ku nos ta ku nos no ta sigui nos propio rasonamentu perverso, sino nos ta mira kiko tin den futuro pa nos, di moda ku nos por tolerá difikultatnan i evitá ku nos ta sede pa tentashon. Promé Korintio, kapítulo dos, versíkulonan diesdos i diestres. Mediante e spiritu santu ta e úniko manera pa nos optené e sabiduria di Dios den un misterio ku Dios a presdestiná pa nos gloria. Tur esakinan ta di akuerdo ku Promé Korintio kapítulo dos. Ora nos resé nos ta insa tur e kosnan aki. Pero apesar di nos propio sentimentunan di indignidat, di kulpa i bèrgwensa, Spiritu Santu ta guia nos na e bèrdat dje Palabra, esta, ku nos ta kreá pa Dios, redemí dor di Kristu Hesus i transformá dor di Spiritu Santu pa nos por ta yunan di Dios pa semper i sigur den Su amor i grasia. Ora nos resa Juan kapítulo unu, versíkulonan un te ku diesocho, nos ta haña sa esaki. Nos mester apliká e palabranan di Beibel i rekonosé Hesus komo e Mesías, komo e Salbador i permitié kambia nos bida pa asina nos por risibí aprobashon di Dios. Spiritu Santu a revelá i a inspirá e kontenido di Beibel na sernan humano, hasiendo ku e Palabra di Dios ta e standarte pa medio di kua tur siñansa i eksperensia mester keda probá. Pues, spiritu santu ta papia den mente i ta impreshoná e bèrdat riba nos kurason. Pues, hamas i nunka spiritu santu lo por guia nos kontrali na e Palabra di Dios, pasobra spiritu santu ta traha den armonia ku e Palabra di Dios pa hala nos serka Hesucristo. Spiritu Santu no ta papia di su mes, ma tur loke ku e papia i loke tin di bin, e lo revelá na nos, tumando for di loke ta di Dios, Cristo Hesus, kende no por gaña, di akuerdo ku Juan kapítulo diesseis, versíkulo sinku te ku diesinku. Hesucristo mes ta afirmá ku e ta Dios. I e ta e kumplimentu di e profesianan di Tèstamènt Bieu. E ta e Yu di hende i e Yu di Dios. E ta e Mesías, esta e Kristu, e Maestro, kende tin e outoridat pa pordoná. E ta nos Señor i Salbador. Pues nos no tin ningun otro alternativa sino ku ta di akuerdo òf nò ku Kristu su deklarashonnan, pasó bida eterno ta den wega mediante e eskoho ku nos hasi. Di akuerdo ku Juan kapítulo sinku versíkulo 39, esnan ku ta skrudiñá e Santa Skritura ta kere den nan tin bida eterno, pasobra ta e Palabra di Dios ta duna testimonio tokante Hesucristo, den kende tin bida i bida na abundansia. Nos por resa ku e testimonio ku Dios aki ta duna di Hesus. Nos por res'é den Promé Juan, kapítulo sinku, versíkulonan nuebe te ku diestres. Nos por res'é tambe den Revelashon diesdos, versíkulo dies i diesun i tambe den Revelashon unu, versíkulonan unu i dos. Nos ta mira ku esun ku kere den Kristu Hesus, e profeta, manera Skritura ta bisa, for di su paden lo kore riunan di awa bibu. Tur e propio palabranan aki di Kristu mes, nos por lesa nan tur den Juan, anto den e kapítulonan tres, kapítulo kuater, kapítulo sinku, kapítulo seis, kapítulo shete. kapítulo 10 i kapítulo 13. Ku bon Dios por bendishoná nos te otro siman ku Dios ke. Bendishon, ruman.